Bonzour, mo dir zot tou enn gran bonzour dan le nom de Zezi Kri de Nazareth. Se ankor pou mwa enn privilez, enn lazwa, enn lagras pou mo partaz avek zot laparol de Die, seki Lesegner inn met lor mo leker pou sa dimans la. E nou ankor touzour an peryod de kouvrefe. E mo krwar mwa ki pe termine tre biento par lagras de Die. Me nou Bondie, nou kone li toultan fer nou gras. Nou pe reysi tann laparol de Die, nou pe reysi ekoute seki Lesegner ena pou nou se matin. E nou ekout atantivman. Nou pa les parol Bondie retourn ver li san ki li fer lefe ki linn anvway li pou vinn fer dan nou lavi. Mo kone ki ou pou bien beni avek laparol de Die. Mo kone ki ena boukou delivrans, boukou gerizon, e ena boukou repons ki petet ou ti pe atann depi lontan. Ou pou gagn sa bann repons la se matin dan laprezans de Die. Les se matin, avan ki nou ekout laparol de Die, les nou fer enn konfesion ansam. Nou dir, Segner mon Die, mo dir twa mersi pou to parol. Kar to parol, se lespri, se lavi. Mo pou ekout atantivman. Mo ser to parol dan mo leker, afin ki mo pa pes kont twa, ki mo pa rat bann bi ki to'nn prepare, ki to'nn rezerve bann bon rezilta pou mwa. Mo deklare, mo ena lizie pou trouv kler, zorey pou tande, e le Sintespri de Die fer mwa diserne ek resevwar laparol de Die ki enn nouritir pou mo nam. Mo pa pou ekout anvin, me mo pou friktifie, mo pou nouri dan to parol. Mersi, Papa. Amen. Le Sintespri finn gid mwa se matin pou koz avek zot lor enn resi dan le liv de Matthieu, le chapitre 14, nou pou lir apartir le verse 24. Amen. Kot zis avan, Zezi ti donn lord so bann disip pou pran bato pou ale, pandan ki li, li ti pe ranvway lafoul. E mersi Segner, Labib dir nou, la barque était déjà au milieu de la mer, était battue par les flots, car le vent était contraire. Les mo lir li an kreol pou nou al inpe pli vit. Verse 25, lor katriem vey de lanwit, Zezi ti al ver so bann disip an marsan lor lamer. Kan so bann disip ti trouv Zezi pe mars lor lamer, zot ti gagn per e zot ti dir, enn fantom. E dan zot laper, zot ti pous bann gran kri. Zezi dir zot toutswit, rasir zot, se mwa, pa bizin gagn per. Pier reponn ek li dir, Segner, si twa sa, ordonn ki mo osi, mo mars lor delo e mo vinn ver twa. Zezi dir li, vini. Ek Pier sorti dan bato ek li mars lor delo pou al ver Zezi. Verse 30, me kan Pier ti trouv sa divan ki ti for la, li ti gagn per e li koumans anfons dan delo. E li kriye, Segner, li pe adres avek Zezi, sov mwa. Osito, Zezi etann so lame, li atrap Pier e li sezi li ek li dir li, om de pe de fwa, kifer to finn doute? Mo finn pran sa zistwar la, sa resi la, pou mo koz avek zot seki Bondie inn met lor mo leker, kouma dan ninport ki sitiasion, dan ninport ki leprev, nou bizin gard nou lizie fixe lor Bondie. Enn de bann riz, enn de bann plan di diab, enn de bann latak ki li pou rod atak nou dan nou lavi spiritiel, dan ninport ki domenn, se li pou servi enn stratezi pou rod fer nou tir nou lizie lor Bondie, tir nou lizie lor laparol de Die, tir nou lizie lor bann mervey ki Bondie inn fer e ankor pe fer dan nou lavi, e fixe nou lizie lor problem. kan nou lir sa resi la, nou trouve ki Pier avek bann disip, zot ti ena enn lavantaz ki pa tou dimoun ena. Lavantaz ki zot ti ena, se zot konn Zezi. E zot ti pe ale lor lord, lor direktif Zezi. Li inportan. Li inportan ki nou pa zis inn tann parl de Zezi, me li inportan osi ki nou konn Zezi. Nou ena enn relasion avek Zezi. E kan nou pou lir dan Labib, nou pou trouve dan le liv de Zan, ouver zot Labib, Zan, le chapitre 11 e le verse 3, nou pou trouve ki bann ser Lazar, zot ti anvway dir Zezi, "Seigneur, celui que tu aimes est malade." Apre, kan nou pou kontign lir, nou pou trouve ki apre, pli tar, Lazar, li ti mor. Me li pa ti res mor. Amen. Lazar, li ti mor, ti'nn fini met li au sépulcre. Labib dir nou c'était une grotte et une pierre était placée devant. Me akoz Lazar ti ena enn bon relasion avek Zezi, li ti konn Zezi, li pa'nn res dan sa sepilk la, li pa'nn res dan sa grot la, li pa'nn res deryer sa gro ros la, li pa'nn res dan lamor. Me nou trouve ki Zezi inn resisit Lazar e Lazar inn retrouv so lavi parski li ti ena enn bon relasion avek Zezi. Osi, nou pe trouve dan seki nou fek lir, e nou trouve ki Pier avek bann disip, zot ti ena enn relasion avek Zezi. Fode pa nou krwar ki Zezi li lwin avek nou. Fode pa nou krwar ki li pa kone ki pe ariv nou. Malgre ki Zezi pa ti dan bato avek so bann disip, me li ti kone ki pe arive. Amen. Labib dir nou, o katriem vey, vedir dan milie lanwit, amen, Zezi ariv avek zot, mars lor delo. Amen. Bannla ti pe fer fas bann difikilte. Labib dir nou, divan ki ti kontrer, bato ti pe sakouye. Mo pa kone ki divan kontrer ki pe soufle dan ou lavi. Mo pa kone kantite bato ou lavi, bato ou fwaye, bato ou minister. Mo pa kone kantite bato, problem pe sakouye dan ou lavi. Me Zezi pa lwin avek ou. Kan ou ena enn bon relasion avek li, kan ou konn li, amen, san ki ou panse, ou pou trouv li arive, ou pou trouv li manifeste so prezans, so lagras dan ou lavi. Amen. Sa relasion la ki bien inportan. Li pa enn relasion zis lor labous, li pa enn relasion zis avek nou lekor, me li enn relasion alinteryer, dan nou leker. Nou bizin konn Zezi dan nou leker afon. Ena enn bon relasion, ena enn bon lavi lapriyer, nou lir nou Labib, ena enn bon lavi dadorasion. Amen. Ena enn bon lavi kominion fraternel. Amen. A se moman la ki Zezi, mersi Segner mon Die Toupwisan, pe inport ki sitiasion ki ou kapav pe fer fas, li manifeste li. E kan Zezi manifeste, nou pou trouve apre ki pou arive. Amen, pep de Die. Nou pou trouve, nou pou kontign etidie laparol de Die, kot nou pou trouv bann gran mirak prodwir sa zour la. Premie zafer ki mo ti anvi partaz avek ou se matin, se, mersi Segner, anou examinn sakenn de nou. Eski nou ena enn bon relasion avek Bondie? Eski nou ena enn bon relasion avek Zezi Kris, avek laparol de Die? Eski nou ena enn bon relasion avek le Sintespri, nou permet li manifeste dan nou lavi? Pe inport ki sitiasion ki nou kapav pe fer fas, nou pa pou gagn per. Pe inport ki sitiasion ki nou kapav pe fer fas, nou pa pou dekouraze. Mintnan, nou vinn lor nou deziem pwin. Deziem pwin ki mo ti anvi souleve avek zot se matin, se ki kan bannla inn trouv Zezi, zot inn gagn per. Zot inn gagn per. Amen. Fode pa nou gagn per. Kan nou mirak pe aprose, kan nou delivrans pe aprose, kan laparol de Die pe exort nou, pe koz avek nou, pe dir nou, fer sesi, al dan sa dimansion la, fode pa nou gagn per. Laparol de Die, Dieu n'est pas un homme pour mentir, ni le fils de l'homme pour se repentir. Krwar dan laparol de Die. Alor, zot inn krwar enn fantom, zot inn krwar, zot inn gagn per, zot trouble. Me Zezi dir, rasir zot. Se matin, Zezi pe koz avek nou. Rasir nou. Pe inport ki divan kontrer ki pe soufle, pe inport kouma bato pe sakouye, pe inport kouma kan nou pe get laparol de Die, nou pe trouve bann kiksoz ki Bondie pe demann nou fer, rasir nou. Fer li avek zwa, fer li avek fwa. Ena delivrans, ena gerizon, ena tou sa ki nou bizin dan le nom de Zezi Kris. Alor la, Pier, li dir enn zafer ki, mersi Segner, gloire à Dieu, ki pou servi nou. Inn deza servi nou e li pou servi nou ankor. Pier dir, Segner, be si twa sa, ordonn ki mo isi, mo mars lor delo e mo vinn zwenn twa. Zezi dir li, vini. Seki mo kapav fer, seki Zezi kapav fer, nou isi nou kapav fer. Li'nn dir, nou pou fer seki li'nn fer e nou pou kapav fer ankor plis kan Lesintespri pou vini. Lesintespri, li'nn fini vini. Li avek nou, li parmi nou. Li pe manifeste. Nou kapav fer tou seki Zezi inn fer. Amen. Alor, Pier sorti dan bato ki ti pe sakouye, Pier poz so lipie lor delo. Amen. Kan Pier koumans poz so lipie lor delo, ena enn zafer ki li'nn fer. So lizie inn res fixe lor Zezi. E kan nou lir, nou trouve ki tan ki so lizie ti res fixe lor Zezi, pe inport ki profonder sa delo la ti ete, pe inport ki pwa Pier ti ena, pe inport ki lalozik de soz dir ki li pa kapav flote, e Labib dir nou ki lamer li ti bien azite, me Pier li ti pe mars lor delo. Kan nou gard nou lizie, nou regar fixe lor Bondie, problem pa pou vinn enn problem pou nou. Parski Labib dir nou Zezi, limem le chemin, la vérité et la vie. Limem tou solision. Nou solision, li trouv an Zezi. Pa tir nou lizie lor Bondie, lor so parol, lor Zezi, pou fixe nou lizie lor problem. Sa riz di diab, pou fer nou tir nou lizie lor Bondie, tir nou lizie lor laparol de Die, e pou rod esey fer nou fixe nou lizie lor problem. Non, non. Kan nou lizie fixe lor Bondie, kan nou lizie fixe lor so parol, se enn form d'adorasion. Enn vre adorasion ki Pier ti pe fer la. So lizie ti pe fixe Zezi. Se enn form d'adorasion. Enn de bann eleman ki form parti dan ladorasion, se nou lizie bizin fixe ver Bondie e nou pa les nanye distrer nou. Ena plizier resi dan Labib ki kapav apiy sa parol ki mo pe dir ou, nou lizie bizin reste fixe lor Bondie la. Nou trouv sa lexanp la dan le liv de Samuel, premie liv Samuel, hein, le chapitre 17. Amen. Alor, Goliath pe lans enn defi, hein, pe lans enn defi kont Izrael, kont lerwa Saül avek so larme. E lerwa Saül avek so bann zom dan so larme, zot lizie lor ki ti ete? Lor Goliath. Kan ou tir ou lizie lor Bondie, ou fixe ou lizie lor sitiasion, lor problem, ou pou retrouv problem gro, gran, grav. Me kan ou gard ou lizie fixe lor Bondie, ou pou kone ki ou servi enn Bondie ki pli gran, ki pli pwisan, ki eternel, ki pli for ki tou bann problem, ki tou bann sitiasion, ki tou bann lennmi ki kapav existe. Enn, zot lizie ti fixe lor latay de Goliath, e deziem, zot lizie Zot lizie spiritiel mintnan ti fixe lor bann parol ki Goliath pe dir. Fer atansion, bann parol ki nou pe tann dir, ki pa tir nou lizie lor parol Bondie, lor nou Bondie, e fer nou lizie fixe lor problem, lor sitiasion. Parol lemond, parol zom, parol radio, parol ainsi de suite, pe dir sa. Me mwa, mo krwar dan seki parol Bondie dir. Fer atansion, bann ser. Fer atansion, bann frer. Ki okenn parol pa tir nou lizie lor nou Bondie pou fer nou fixe problem. Gard nou lizie toultan fixe lor nou Bondie, lor so parol. Nou trouve, bannla zot lizie ti fixe lor Goliath, ti fixe lor so bann parol, me enn zenn kikenn, David, li, li vini, li refiz pou fixe so lizie lor Goliath. Li refiz pou fixe so lizie lor bann parol ki Goliath ti pe dir. Get ki kestion li poz li. Dan 1 Samuel, sapit 17, lir le verse 26, nou pou trouve, get lor ki li rod fixe so regar. Li fixe so regar lor, li dir, be, sa kikenn ki pou zet Goliath anba la, ki pou donn li, ki parol ena pou li. Li ti interese avek ki rekonpans pou ena, pou li fixe so lizie lor la. Li ti osi interese avek bann parol ki Bondie inn dir, avek bann kiksoz, bann travay ki inn pase dan so lavi kot lerwa, kot Samuel inn win li pou enn zour vinn lerwa. Li ti osi interese avek bann fe, bann aksion, bann mirak ki Bondie inn opere dan so lavi. Rapel nou bann bienfe ki Lesegner inn fer nou. Kot, kan li ti pe vey so bann mouton, si enn zanimo sovaz vini, Bondie ti toultan avek li pou delivre so bann mouton. Lor la ki so lizie ti fixe. E kan ou tir ou lizie lor problem, ou fixe ou lizie lor Bondie, problem paret tipiti. Kouma David dir, li pa zis dir, "Mo pou touy twa, Goliath, mo pou zet twa anba," me li dir, "Mo pou pran tou zot larme, mo pou koup-koup zot, mo pou donn bann zanimo de san. Mem enn larme Filistin pe lev kont ou, ou pa pou per." Parski ou bizin kone, deryer sa problem ki pe rod fer ou krwar li tro gran la, ena enn Bondie ki pli gran deryer li. Alor, nou retourn dan Matie sapit 14. Tan ki Pier, so lizie ti fixe lor Zezi, li ti flote lao lao. Nou kapav flote lao lao, e nou bizin flote lao lao. Pou sa arive dan nou lavi, dan nou nasion, nou bizin gard nou lizie fixe lor Bondie. Nou bizin gard nou lizie fixe lor laparol de Die. Pa les nanye trouble nou. Pa get ni agos. Bann divan kontrer, toultan pou ena sa. Tan ki later existe, pou ena sa. Bann vag, pou ena sa. Lamer problem, lamer sitiasion, pou ena sa. Me ou kapav mars lor li kan ou fixe ou lizie lor Zezi. Me Pier, li, linn fer enn lot kiksoz. Ler li tann sa bann zafer la, ler li trouv sa bann zafer la, ayayay, li tir so lizie depi lor so Segner, depi lor so Sover, depi lor sa kikenn ki kapav fer tou kiksoz, ki linn trouv bann mirak, lame Bondie manifeste atraver Zezi Kris, li tir so lizie. E li al rod fixe so lizie lor problem. Li koumans fonse. Si ou pe koumans fonse se matin, Lesegner pe koz avek ou. So lame, so lebra, li gran ouver pe atann ou. Lir so parol, medit so parol. Zezi zame pa pou larg nou lame, li. Me nou ki bizin trap so lame, pa large. Alor, ler li pe koumans fonse, li kriye. Si ou pe koumans fonse dan sitiasion, dan problem, se matin, kriy ver ou Bondie. Li tande, li tande. Li finn tann lekri de Daniel dan lafos lion. Li finn tann lekri de David, li finn tann lekri de Bartime. Kan li finn kriye, li dir, "Fils de David, aie pitié de moi." Li tann nou se matin. Les Zezi, mersi Segner, oper so mirak dan ou lavi. Anlev tou bann dout, anlev tou bann laper, anlev tou bann febles, anlev tou bann lefe ki bann move parol, bann move limaz kapav vinn fer dan nou lavi. Amen. Zezi trap lame Pier, e Pier aret fonse. Ek li dir li enn zafer, li fer li enn repros. Li dir li, "Homme de peu de foi." Lafwa, ankor enn fwa. Nou trouv sa mo, sa lafwa. Kifer to'nn doute? Anou pa doute. Le Seigneur est bon e li bon an toultan. Ezai, le chapitre 66, le verset 1er, nou lir, "Ainsi parle l'Éternel, le ciel est mon trône et la terre est mon marchepied." Amen. Nou lizie pa kapav fixe lor marspie, me nou lizie bizin fixe lor tronn, lor le Roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Meyer ladorasion ki ou kapav fer. Meyer, pa ekout agos, pa ekout adrwat. Meyer latitid ki ou kapav adopte dan ladorasion. Gard ou panse, gard ou regar fixe lor Bondie. Ena bann problem, ena bann viris, ena bann sitiasion. Me mo lizie fode pa li fixe lor la. Mo'nn konn enn kikenn ki pli pwisan. Mo'nn konn enn kikenn ki ena tou bann solision. Mo'nn konn enn kikenn dan lakel ena zis wi, pena non. Se Zezi Kris. Mo lizie bizin res fixe lor li, lor laparol de Die. Aleluya. Permet mwa al enn tigit dan Lansien Testaman, dan le liv de Ziz, le sapit 6. Amen, pep de Die. Nou get enn tigit zistwar Zedeon. Amen. Kot ti ena enn lennmi ki apel Madian. Amen. Ti pe dominn lor bann zanfan Bondie. Ti pe dominn lor Izrael. Amen, pep de Die. Kot bann la ti bizin al kasiet, kot bann la ti bizin viv dan laper. Amen. Me kot Leternel, li'nn anvway enn anz ver Zedeon. E kan li'nn salie Zedeon, li'nn salie li dan enn manier tre spesial. Li dir li, "Mersi Segner pou to lagras, Segner, que le nom de Dieu soit loué. L'Éternel est avec toi, vaillant héros." Koumsa Bondie trouv nou. Nou bizin trouv nou kouma Bondie trouv nou. Kan nou lizie fixe lor Bondie, nou pou trouv nou kouma Bondie trouv nou. Me Zedeon, la li fer enn ta konplint. Li dir, "Ah, mon Segner, si Bondie ti avek mwa, kifer tou sa bann kiksoz la pe arive? Kot bann prodiz ki nou bann paran ti dir?" Li, so lizie ti lor problem, so lizie ti lor ki fami li ne, so lizie ti lor so leta, kot li pe viv, dan kavern, ainsi de suite. Amen, pep de Die. Me lanz de Leternel, li tourn ver Zedeon, li dir li koumsa la, "Ale, avek sa lafors ki to ena la, tir to lizie lor problem, tir to lizie lor tomem, pa get twa kouma to ete, me fixe to lizie lor to Bondie e delivre Izrael dan lame bann Madian." E ou kone, ou konn listwar, ou kapav lir li lakaz, Ziz, le sapit 6, kot Zedeon finn ale avek selman 300 solda. E zot inn bat Madian kouma enn sel om e finn gagn laviktwar. Kan Bondie finn ansegn li ki so lizie fode pa fixe lor problem, so lizie fode pa fixe lor so sitiasion, lor limem, so lizie fode pa fixe lor ki komie lennmi ena, ki nonb lennmi ena, me so lizie fixe lor Bondie, lor laparol de Die. Alelouya. Ena bann gran mirak, ena boukou kiksoz ki Bondie pe anvi fer dan nou lavi, dan nou nasion. Me li bizin bann kikenn ki pa fixe zot regar, nou regar, lor problem, lor sitiasion, lor seki nou tande, lor seki nou trouve. Me li bizin bann David spiritiel. Malgre ki latay ki ou problem, ki Goliath ena, ou lizie pa pou afekte, parski ou kone ki ou servi enn Bondie ki pli gran, ki pli pwisan ki tou bann lennmi. Linn dir dan so parol, "Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents, sur les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire." Redir sa ansam avek mwa, nanye pa pou kapav nwir mwa. Amen. Parski seki dan mwa, seki dan ou, seki dan nou, kan nou ena enn bon relasion avek Bondie, li pli gran, li pli pwisan ki ninport kisannla ki kapav dan lemond. Viris kot li trouve dan lemond, problem kot li trouve dan lemond, det kot trouve dan lemond, maladi kot trouve dan lemond. Me nou, nou enn bann anfan de Die. Nous sommes forts et plus que vainqueurs en Jésus-Christ. Amen. Bann David spiritiel, amen, ki pa pou fixe zot lizie lor Goliath, lor problem, me pou fixe zot lizie lor seki Bondie dir lor zot. Amen. E bann Gedeon spiritiel, amen, ki avan zot ti konn Bondie, avan nou ti etidie laparol de Die, nou ti trouv nou. Me kan nou dekouver nou vre idantite dan laparol de Die, ki Bondie dir, ki valer li donn nou, ki linn depoz dan nou par le Saint-Esprit, li apel nou bann vayan ero. Lizie fixe lor Bondie, lor so parol. Nou priye ansam. Nou avanse, nou al delavan e nou pran delivrans, mirak, viktwar ki Bondie inn rezerve pou nou. Mo krwar ki tre biento, tou bann reynion pou redemare normalman, kouma nou abitie, e plis ankor, nou pou trouv bann pli gran manifestasion di Sintespri, pou laglwar de Zezi Kris. Mo krwar ki kelkepar, parmi nou kapav ena ki vremem par bann nouvel ki nou'nn tande, par seki nou pe trouve dan televizion, par bann sitiasion ki pe arive aktielman, nou kapav inn tir nou lizie lor Bondie, nou'nn detourn nou latansion inpe e nou pe koumans fonse. Me bann frer, bann ser, Bondie pe koz avek nou se matin. Les nou repran nou. Les nou demann Bondie pardon. Les nou repanti pou bann fwa kot nou tir nou lizie lor Zezi, lor Bondie, lor so parol. Ek les, mersi Segner, se matin, nou repran sa bon labitid ki Bondie inn donn nou, etidie so parol, priye, zene, et konfian, aret doute, fer li konfians, ki seki li'nn dir, li pou fer li dan nou lavi. Les ansam nou akord nou, nou pou priye. Amen, selon laparol de Die. Segner mon Die, mo rann twa gras pou to parol, kar to parol se lavi. Nou finn tann to parol, Segner, to finn koriz nou e to parol osi anvwaye pou edifie nou. Se matin, Segner, nou desid, nou pran ladesizion pou nou tir nou lizie lor problem, lor nou sitiasion, lor noumem, e pou nou fixe nou lizie lor twa, Bondie, lor to parol, lor seki to dir lor nou, pou nou. Segner, nou rann twa gras, deski zame to pa abandonn nou, zame to pa deles nou. Segner, par lapwisans di Sintespri, ki toultan nou regar li kapav res fixe lor to parol e nou kapav profit bann gras, bann delivrans ki to'nn rezerve pou nou. Papa Seles, mo rann twa gras deski to fer nou touzour triyonfe. Segner, mo loue twa deski pe inport ki sitiasion ki nou kapav pe fer fas, parski nou pe swazir pou gard nou lizie fixe lor twa, lor to parol, nous sommes forts et plus que vainqueurs dans le nom de Jésus-Christ. Se matin, nou lizie pa fixe lor maladi. Nou lizie pa fixe lor komie larzan ena dan nou pos. Nou lizie pa fixe lor ki background familial ki nou sorti. Nou lizie pa fixe lor seki nou pe tande dan radio, dan televizion, bann move nouvel ki nou pe tande. Me nou lizie fixe lor to parol, labonn nouvel. Enn lane de gras, ladelivrans a bann kaptif. Mersi pou to lagras, Segner. Mo rann twa gras, Segner, ki dan le nom de Jésus-Christ, nous sommes forts et plus que vainqueurs. Mersi, Papa. Amen. Vwala mo mesaz, le mesaz ki Lesegner met dan mo leker pou se matin, pou partaz avek zot. E mo krwar ki zot tou inn bien beni dan le nom de Jésus-Christ. Ankor enn fwa, zordi, nou pa pe reyni dan bann batiman kot nou abitie reyni, me nou finn gagn lagras kot nou kapav vinn ekout laparol de Die ansam. Mo demann zot pratik Lasint Senn alamezon e osi zot lofrand, zot ladim. Alor, kouma le bishop inn dir, e mwa osi mo repet li, nou pa manz lasemans. Nou gard li, e mo krwar ki tre biento nou pe rezwenn dan nou bann reynion. Amen. Lerla zot kapav met zot lofrand, met zot ladim. Amen. E atann bann gran mervey, bann gran mirak dan zot lavi. Si nou fidel dan tigit kitsoz, Bondie, li akord nou bann gran kitsoz. Ki Bondie beni zot ankor an abondans e nou res ansam an espri dan lezenn e lapriyer e nou atann ladelivrans ki Bondie inn fini large pou son pep. Mersi. Orevwar.